वो लोकेशन चेंज की वजह से मेरे 30 मिनट और चले गए। I'm sorry about this last minute change because I went there a little early, पर वो जगह की फील नहीं मिल रही थी मुझे यार। फील? ओके। देखो अखिल, जैसे कि आज की मूविंग थेरेपी, अलग-अलग लोकेशंस पे सेशंस, It's all about movement यार। That's the thing. Anyway, tell me, what do you really want to talk about? Yeah, so I'm the CTO and co-founder of this dating app called Ketchup. Okay. ऐप पे मेरे खुद के 2 प्रोफाइल्स हैं। एक रियल, जैसा हूं वैसा, और दूसरी पैकेज की हुई प्रोफाइल।